mai ʻi he meʻa. Pesitā ʻo. Fai mai e kiʻi kamata. ʻAhofiva, tau kamata ʻaki hū mai ʻEiki, ē? Hū mai ʻEiki. Ko e talaʻofa hotau ʻOtua naʻe pau ke haʻu ko e hau tokāteline mai mei muʻa naʻe pau ke haʻu ke ʻAtonai Sihova kiate au, koeʻuhi kuo pani au ʻe Sihova ke ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Kau au ke haʻihaʻi ʻa e kakai ʻoku loto mafesi. Fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula. Fakaava ʻa e pilīsone kiate kinautolu ʻoku pauki ʻenau loto. Haʻele mai Laumālie, kau mo koe ʻi he feinga lotu ʻo e hoʻatā ko ē. Mau maʻu ʻo tāpuaki, fakafoʻou ʻemau moʻui. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 514, ʻi 514. ʻOku hanga hake ʻa e femāmenite, ngāue pē ʻa ʻEla Fetuʻuna Fulipē, ko e ʻEiki ia ʻo natula, ko hotau ʻOtua. Fakahā ʻa e ʻImi hono nima. ʻO tala ʻe he ʻatā hono nāunauʻia. Pō mo e ʻaho ʻoku lea, ʻe poto mo e mū ʻo ʻEla. ʻOku hanga hake ʻo lau e folofola. ʻOku ne fakaea huafa ko Sihova. Huafa ka fungani ē. ʻE lave ai ʻa e Laumālie. ʻO ka tau kovi ʻa e kovi ni, ʻa e kovi mo e feia. ʻE fai ki he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui mo e laumālie ʻo e tokotaha ko ia. Feilaulau ʻe ʻOtua, ko e laumālie lavea. Ko e loto lavea mo mafesifesi ʻe ʻikai taʻetoka ʻe ʻAfiona. ʻOku ʻi ai ko hotau ʻOtua ʻe fai meesi mo e fakamolemole. ʻOku tau angatuʻu kiate ia, pea ʻoku ʻikai ke tau pao ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. ʻE fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, pea u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, ʻoku ou fai angahala ki he langi kae tautonu kiate koe. ʻIkai te u kei taau ke lau ko ho foha. Mole ke fakamaau ʻi ho tamaioʻeiki ko kita. He ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ʻi ai kitautolu ʻi he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe. Ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi. Pea ke ʻoua naʻa tau kākā ufiufi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Pea ke tau fakahā ʻi he angavaivai mo e angamalū, ko e loto fakatomala mo talangofua, koeʻuhi ke tau maʻu fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou enginaki ai kiate kimoutolu kuo fakataha ni, ke tau onoono atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai. Pea mou ʻalu mui kiate au. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. Mau noa pē ʻo afe mei homau ngaahi angahala hangē ko e fanga sipi hē. Mau noa pē ʻo afe mei homau ngaahi angahala hangē ko e fanga sipi hē. ʻOku ʻikai fau ʻemau muimui ki he ngaahi feohi kuo holi homau loto. ʻOku mau maumauʻi ʻa e ngaahi lao māʻoniʻoni. Mau maumauʻi ʻa e ngaahi lao māʻoniʻoni. Mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. ʻOku mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. ʻOku mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai haʻamau mālohi. ʻIkai haʻamau mālohi. Pea ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ko e kau angahala ʻoku aʻusia. ʻAloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ko e kau angahala ʻoku aʻusia. Ke fakamolemole kimautolu ke teli ʻemau ngaahi angahala. Fakamolemole kimautolu ke teli ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui ʻaki kimautolu ʻoku fakatomala. Fakamoʻui ʻaki kimautolu ʻoku fakatomala. ʻO hangē ko e ngaahi talaʻofa naʻe fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Mau moʻui ʻakamoʻui ʻa e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke ongoongo lelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi mau ʻataʻatā ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi hāʻele angahala ʻa ia kuo mau fai ko ʻemau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hokoʻi ai ho finangalo. Ke maʻa mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui. ʻA e faifai ke mau hokosia ʻa e fiefiaʻanga taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻa e hoʻatā ni, ʻoku hā ia he Saame 12, veesi 1 ki hono 7, te tau hiki mei ai ʻi he 18, ʻo ngata ki he 19. ʻA ia pē ʻa hono fakalea, tataki ke tau foki e konga mai. ʻE ʻElohimi, foaki ki he tuʻi ho halanga fakamaau, ʻio, ki he ʻalo ʻo e motuʻa tuʻi, ho faitotonu. Ke fakatupu lelei maʻa e kakai ʻa e ngaahi moʻunga lalahi, pehē mo e ngaahi moʻunga siʻi, ka ʻi he funga ʻo e māʻoniʻoni. Ka nau ʻapasia kiate koe lolotonga ʻoku tuʻu ʻa e laʻā, pea ʻi he mata ʻo e māhina ʻo lauitotanga. Ke toʻulu ʻa e māʻoniʻoni ʻi hono kuonga, pea ke leta ʻa e melino, kae ʻoua ke ngata ʻa e māʻoniʻoni. Mālōʻia e taʻengata ʻo hono fakaʻofa. Te mou tuʻu, te mou tuʻu. Tuʻu. Fakamālō ki he faiva, tama ʻe fā, tau hiva. Hiva fakalāngilangi. Taimi muʻa pē tau lēsoni. Mālō faingamālie ʻo hiva ai pea mo tau hiva. Tau hiva ʻa e ko e tali ʻa tau hiva. ʻI he malanga fakataha ʻi he tau. Romans chapter 12, verse 2. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Romans chapter 12, verse 2. Koheleti 4:3, veesi 1. Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hono taimi, pea mo hono ʻaho kotoa, ʻi he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Koheleti 4:3, veesi 1. Ecclesiastes chapter 3, verse 1. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Ecclesiastes chapter 3, verse 1. ʻi he faiva, ʻa e mai kaumi. Mālō lahi ʻi he hotaki, mālō ʻi he ʻaho. ʻI he ui, ʻi he hiva palana ʻi he ʻOtua. Mai ʻaho. Fakamolemole pē, ʻa e kau tauhi ʻo e misini, ko e liliu ē. ʻAi pē ke tuku fakataha ʻo hiva ke tau lava tala mai ki he. Siasi, fakamanatu moʻui. ʻA e hiva fai ʻetau fānau. Mahino, kau hiva lelei, ke tauhi pē ia ʻa e ʻapi. Ke ʻoua ʻe mole ʻamanaki. Ko e puli eni, ko e lito. Tau mai fakalaumālie, mai fakalaumālie, ko e hiva, fakalaumālie ko. Tau monūʻia, ʻo mai ʻa mole. ʻO tuʻu he laʻā hoko, ʻa e fakakaukau ko ia, ka mo e ʻamanaki ko ia. ʻOku fakamālō atu, ʻi he hiva lelei, hiva mālie. Pea mo e hiva fakalāngilangi ʻOtua ʻoku fai he ʻaho ni. Lāngilangi ia ʻOtua, tau fiefia. Mālō ʻaupito fānau siʻi hiva. Ia, fiefia ke tau monū atu. Fatongia hiva mo e taliui, ui kau. Tau hiki e pē lāngilangi ʻa hotau ʻOtua. Fakafetaʻi. Kosipeli ʻo e ʻaho ni ʻoku hā ia ʻia Mātiu vahe 3, ko e kamataʻanga hono ʻuluaki, ki he 12 ʻo e veesi. Mātiu vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 12, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. ʻI he kuonga ko ia, naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo malanga ʻi he toafa ʻo Siutea, ʻo ne pehē, Mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga māʻoniʻoni. He ko eni ia naʻe lea ki ai ʻa e palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga ʻi he toafa. Ko e teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Fakatonutonu ʻa hono ngaahi lava. Ko e kofu ʻo Sione, ko ia naʻe ngaohi mei he fulufulu ʻo kāmeli. Naʻe fakamaʻu ʻaki ʻa e leta ʻi he kongaloto. Pea ko ʻene meʻakai, ko e heʻe ʻo e vao. Pea naʻe toki ʻalu atu ki ai ʻa Selusalema mo Siutea kotoa, mo Sioatani, pea nau papitaiso ia. Pea nau papitaiso ʻiate ia ʻi he vaitafe ko Sioatani, ke vete ʻenau ngaahi angahala. He ʻi heʻene vakai ki he tokolahi ʻa e ngaahi Fālesi mo e Soatani mo e Sātusi, ʻoku nau haʻu ki he papitaiso, naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻA e hakoʻi ngata fekai, ko hai naʻa ne faleʻi kimoutolu ke hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? Kapau ko ia, pea mou fua ʻo taau mo e fakatomala, pea ʻoua te mou hanga ʻo fuataki ʻi homou loto ʻo pehē, Ko ʻĒpalahame ʻa ʻemau tamai. He ʻoku ou tala atu, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu mei he ngaahi maka ni ha fānau kia ʻĒpalahame. Pea ʻoku lolotonga tuʻuni ʻa e toki ʻi he tefito ʻo e ngaahi ʻakau. Ko ia, ʻilonga ha ʻakau ʻoku ʻikai fua lelei, ʻoku tā ʻo laku ki he afi. Ko au, ʻoku ou papitaiso vai kiate kimoutolu ki he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui mai, ʻoku ne mālohi ʻiate au. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ʻikai teveta au ke takitaki hono tofaʻe, papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ʻi hono nima ʻa e ʻetuʻi, ʻe te ne tapili ke ʻosi ʻa ʻene ʻauʻauʻanga. Pe tapili ke ʻosi ʻa ʻene ʻauʻauʻanga meʻa. Te ne tānaki ʻene ngaahi foʻi uite ki heʻene feleoko, ka te ne ngaohi ʻa e ngaahi, te ne tutu ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi ʻoku ʻikai mātamatei. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Fakatonu Tonga. Fakatapu ki he Potu Tapu ni. Fakatapu atu ki he Fale Faifekau, ʻo na e kutunia e ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he fānau kae ʻumaʻā e makapuna ʻeiki. Takalanga ko tau e tui. Tuku muʻa ke u maluʻi atu pē muʻa ngaahi tala kuo aofaki pē mei muʻa ni. Ka neongo muʻa ko e faingamālie ko eni, ko e fuofua faingamālie ʻo e ʻuluaki Sāpate ʻo e taulanga 62, ke fakakakato ai ʻetau ngaahi fatongia ʻoku lave ʻi he lōlahi ngaahi fatongia, ʻoku ou kole pē muʻa ʻomi ha kiʻi faingamālie fakakakato ai ʻetau ngaahi fatongia. Kimuʻa ka fakakakato ʻetau ngaahi fatongia, ke puke e faingamālie ko eni, ʻe Faifekau. Mau talitali lelei pē. Tui ko e ʻaho mo fakakoloa tuʻutuʻuni māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ka tau langa e hala fononga, kae ʻau ʻa e houa fakakoloa ko ē. Ko e moʻoni, moʻoni. Mau lau monū mo lau tāpuaki. ʻIkai te mau fakatatali. Mau tui ko e koloa hapa. ʻE fie fakapulangi pē muʻa. Takalanga ko tau tui, ʻo mai none se ko ta, ko lau atu ʻi fatongia. Ko lau mai, kau fineʻeiki pea pehē ngaahi fāmili ʻo e siasi. Ko eni ko tau tuʻu pē mei he ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina tuku ʻetau. Pea lea moʻua, mei motuʻa ni pea mo e kāinga. Mau fakamālō atu mo talitali koe. ʻUhi ko e ʻaho ni, ʻe ui tangata ʻa e ʻOtua. Fai mai ʻetau fononga, tau tuʻu ai mei he tōmui ʻo e hala fononga. Ka tau anga pē mo tau mafumafu, ʻoku ʻaʻana ʻetau. Ka tau. Ia mo tāpuaki. ʻUhi ko e ʻaho ni, ʻoku mau fakamāʻopoʻopo kitautolu. Sio ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. ʻEiki. ʻOmi ke naʻinaʻi ʻa e ʻOtua. ʻOmi ʻa e monū mo tāpuaki. Fakakakato ʻa e malanga sākalamēniti, pōlotu kae ʻumaʻā fakakolo ʻe hapa. Laveʻi ko e ivi ʻo e tangata, fakamatangata. Tangata mo e ʻOtua. ʻOku ʻaʻana ʻa e feʻunga. ʻOatu pē feʻunga ʻaho ni. Fakatatau ki he hala fononga. ʻAi mo maua. Fakakakato ʻetau fatongia. Kapalai atu. ʻEtau ngaahi fatongia, kamata mei he ʻaho fitu. ʻAi fakapongipongi ia, fononga atu ki he Sāpate kahaʻu. Molemole. Fai tina, fai ngāue. Kau pule ifi, pule hiva, fai hiva. ʻE manako fai ki fakafeangai māʻoniʻoni. Ka kuo angaʻofa e sea poate hiva ʻa e vahenga ngāue, ʻa e setuata lahi. Ke fakaafeʻi kimoutolu ki he kiʻi falekai ʻi ʻEpisomu, ʻoku ui ko Genghis Khan. Toki ʻoatu pē sekelitali ʻe Tuasila. ʻO kapau te ke lava ke pule hiva, fai hiva. Ka mau mo tokoni, e polokalama fakaʻosi ʻi he potungāue. Ka ko e pē mo ia pongipongi, taimi 7. Pea lau Pulelulu. Ko e fai lotu ki ai ko Manu Taufaiteau, malanga ki ai ko ʻAkosita ʻAhia. Ka Pulelulu, ko Tanguaita Saho. Falaite fai foki e pō hiva Kuata. Ko laveʻi. Teuteu lahi ʻetau fānau. Ke fakafofongaʻi e taimi moʻui. ʻO maʻu e fakaʻosinga. Nau polokalama. ʻO e tau ko ē. ʻIkai ke fakaʻosi e polokalama. Ka ko e kole. Ko e mātuʻa. ʻOsi ʻi ai pē ʻasenita e polokalama ko ē. ʻOku ʻi ai pē fononga ʻi tuʻutuʻuni. Ko e kole ke tau poupou. ʻAve ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai pē konsepti. ʻOku ʻi ai pē pea mo e konsepti fakakakato e lea. Pea pē tō hui mai. Fai fanotongi e fatongia. Ko e kole. Fai mo fua mo ʻetau fānau. ʻAve ʻetau pō hiva. Mateuteu e fānau, fakakakato e pō hiva ko ē. Ko e tokonaki, fakatātā, kamata ia he hoko 14, kae fakakakato pē Sīsū. Mo tokoni, pea ke tau he kuata fakaʻosi e taʻu, kole atu, maʻu pē mo e sekelitali, he link, ke tau Zoom, pea pē fakatātā fakaʻosi e taʻu. Ko e kole mai pē mei he pule hiva, mo Takio, ke fai mo e kiʻi fakamaumau hiva ʻetau fānau, kole atu ki he fakahi. ʻAve mai pē ke mālie mai ʻetau fānau, fakakakato ʻenau fatongia, ko e tali ui, hiva mālie ʻoku tau fanongo ki ai he ʻaho. Ko e Sāpate, uike kahaʻu, ʻoku malanga fakatātā ia ʻetau fānau. Tau fai pē ia he hoko 12, he Holy Trinity Cathedral. ʻA ia naʻe tali ui ki ai ʻa ʻetau houʻeiki. ʻE ʻosi maau ki ai ka ko e ongo taki, ʻo na potutu. Ko e toe kitautolu, laveʻi pē, ko ʻetau founga angamaheni. ʻE kei tuʻu pē angamaheni. Kole atu. Siʻi ngaahi mātuʻa ʻoku ʻi ai ʻetau fānau. Ka vala tokoni. ʻOku ou kole atu pē mo Hosea. Māmele. Mātuʻa tangata. Fanongo pē kapau. ʻO hangē ko e hiva ko eni ʻetau fānau. ʻOku liliu moʻoni kitautolu he laumālie. Tau fatongia. Tau ʻi ai pē mo ha melenga. Teuteu ʻetau fānau. Teuteu ʻaki ʻenau Kilisimasi. Ko ʻetau fatongia ke talitali ʻi he Sāpate. Tuku ange fānau ke nau ō. Tau ō pē tautolu fanongo hiva. Tuku ange fānau ke nau ō fakaʻosi. Tau ō meʻa mai ki heni. Talitali ʻetau fānau. Fakaʻosi fakamālō. Ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau lava. Mei he taha māhina ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tolonga atu pea mo e fatongia. Naʻe fakakakato he houʻeiki fafine ʻaneafi. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai siʻi ʻa e fatongia. Ka naʻe umuumu taha houʻeiki fafine, ʻo taha mei he ngaahi mātuʻa, mei he ngaahi fāmili ʻo teu ai. ʻA e feilaulau ko e hiva ʻaneafi. Fakamālō atu, lave, ko e ʻikai ha meʻa faingofua. Tonga pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻo ne sio ʻamanaki ne hifo mai ʻo ʻaloʻi. ʻI he tokonaki ʻe taha mo kelesi kula, fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia. Molemole atu ki he ngaahi tala fatongia. Toki pā atu pē he ngaahi tala fatongia ʻa e siasi ʻo Tomaʻafa. Ko e pē meʻa fai ki ai hoko. Ko e fakalaulauloto mo. Mai ʻa e vahaʻa, poto hama fai. Fakalaka e faingataʻa ka ʻomi e faingamālie. ʻAʻafunima ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau ikuna e fatongia. Tāpuaki mai mo fakamonūʻia, mai tala fanongonongo kotoa pē. Kae muʻomuʻa kapau ko ia ke ai ʻo fakaʻamu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e folofola heni te tau toe hiva ai. Nō 466 himi, 416 mo fakataha mai ke tau hiva. Lolotonga naʻe leʻohi ʻenau sipi ʻi he pō, siʻi kau tauhi nau ongoʻi hiva ʻa e kau ʻāngelo. Nau fanongo ki he leʻo ʻo e hositē ʻo langi, haʻu ke fakamelomelo ki he Tuʻi ʻo Hēvani. Veesi fakaʻosi. Tau ō ā ki Pētelihema, ki he tamasiʻi ʻOtua, ʻo tau ʻImanuela, ʻEiki pē kae takaua. ʻO fakaʻai ʻa e holi ʻo e ʻatamai kotoa, ko e ʻEiki ke tokoni, ko e tamasiʻi ke ʻofa. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tolu ko e Taha pē. Tapu ki he potu toputapu ni. ʻA ia ʻoku fakatapui ke fai mei ai ʻa e fakapita ʻetau lotu pea mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he fānau fakamakopuna ʻo e uike. Tapu ki he ʻakahi langi tau ʻo e tui, ʻa e akolai mai ʻo e matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā e kau sētuata ʻo e ʻapi ko Pō-Vaiamotu. Tapu ki he sekelitali kae ʻumaʻā e kau makatuʻunga kotoa pē, kau lakanga ʻo e ʻapi ni. Tapu hake mo e fakaʻapaʻapa ki he kau tangataʻeiki, Laʻi Sālote Fanoa, Maʻa Taulepo, Vaimeiuta, kau tangataʻeiki ʻo e ʻapi ni, pehē ki he kau fineʻeiki, Ngāhiva Sipaula, Alisi kae ʻumaʻā Lilua, ʻAkiola, moutolu, ʻEma, Leani, kau fineʻeiki ʻo e lotu. Tapu ki he kau taki ʻaho kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo Pō-Vaiamotu. ʻA e talavou mo e finemui, kau sia ʻetau fānau. ʻOku ou fakatapu makehe foki kia Sola mo Vulani, ko e fāmili, ko e kaungāmeʻa ʻo e siasi, kau kau ngata ʻi he efiafi ni, tangata ʻi he fai tuʻo maʻu atu. Ka tā mo ko e fai mālie ko eni, fai pē ʻetau kiʻi malanga nounou pē. Ko e ʻaho mo hono ngaahi fatongia. ʻI Muimui au ke motuʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ki he taulama fononga kuo fai, pea tuku kiate kitautolu ʻa e faingamālie ko eni. Tau fai mai hala, pea tau aʻusia mai ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina tupu ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Fai ha loto ʻe taʻefifi. Tau lau monū, lau tāpuaki. Ka meʻa ʻe ʻi ai ha ngāue sivaʻi, ha meʻa ke momoi atu ke taau, ka ko e momoi naʻe fai mai ʻe he ʻOtua. Mole ke mamaʻo. Tau kau he ʻaho mo hono koloa, ko e tāpuaki, ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e folofola malanga ʻoku tō ia mei he tohi ʻAisea, palōfita ʻAisea, 11 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi. Pea ʻe fisiki mai ha lito mei he sinoʻi ʻakau ʻo Sese. Pea ʻe fua ha huli mei hono aka. Pea ʻe fisiki mai ha lito mei he sinoʻi ʻakau ʻo Sese, pea ʻe fua ha huli mei hono aka. Kaveinga, aka ʻo e ʻamanaki, ʻo e hoko mai ʻa e māʻoniʻoni. Aka ʻo e ʻamanaki, ʻo e hoko mai ʻa e māʻoniʻoni. ʻA e kamataʻanga ʻo e tanupou ʻo māmani, tau ʻilo kotoa heʻetau lau e folofola, ko ʻetau ʻilo eni ha ʻOtua, ko hono fakamatala ko e tufunga ia. Ko e tufunga poto ia. Ko e tala e poto ʻo e tufunga ni, ʻe ʻikai te ne maumauʻi ha meʻa. ʻE ʻikai te ne liʻaki ha meʻa. ʻIsa, tala hono poto, ʻene ngaohi e meʻa lelei ʻi he meʻa naʻe liʻekina. ʻI he kamataʻanga naʻa ne ngaohi ʻa e tangata mei he lito pē ia ʻo e efu, ʻo e meʻa maumau. Fakamatala ki he feangai ʻa e ʻOtua mo hono kakai, talanoa Sēnesi vahe 6, houhau hono kakai. Pea ne fakakaukau ke toe fatu foʻou e fonua, ʻa e funga e fonua. Talanoa ia ʻoku hā Sēnesi vahe 2. Kehekehe ʻa e talanoa, Sēnesi vahe 2 ko e fakatupu, fuofuonoa mo lala. Vahe 2, ʻufiʻufi e fonua ʻe he vai. Ko e talanoa ia ʻa Lōmaki, vahe 6 ʻa Noa. Talanoa Noa. Toe fatu foʻou e fonua. Pea fakaʻauha ʻaki ʻa Lōmaki. Pea ne pukepuke moʻui ʻa Noa, ko e tangata naʻe faitotonu mo talangofua, ʻe fakaili mei ai ʻa e hako ʻo e fonua. Kovinānite mo ʻĒpalahame, ʻa e ongo mātuʻa toulekeleka. Kae fatu mei hono manava ʻa hono fakaili ʻa ʻIsileli ke hoko ʻa e manava ʻo e toulekeleka. ʻA e meʻa naʻe tala ʻe Sela, ʻe Selai, mo ʻĒpalahame, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, through them, God initiated a covenant that would lead to the birth of Israel and ultimately the coming of the Messiah, a great nation. Fānau, ha puleʻanga kāfakafa he manava ʻo e pakuka, ʻo e potu maomaonganoa mo lala, tufunga poto, ne fatu e moʻui mei he meʻa ʻoku liʻekina. Kakapa atu ki loto ʻIsipite, ki he mole ʻa e ʻamanaki he moʻui ʻa ʻIsileli, lolotonga lolotonga e nofo pōpula. Pea ke taki mai, taki mai ʻo ne fakaili, ʻikai ke hoko tatau mo e taki pōpula ki Pāpilone. Tangi e tangata fatu saame, nau tolu fai tangi pē fakaheka. Te nau utu mo hiva fiefia, siʻenau ʻalu mo e ʻalu tangi ē, toʻo e falukunga pulopula. ʻI he foki mo hiva fiefia, toʻo ʻene ʻū fua. Ko e toʻo e falukunga pulopula, ko e lito, ko e manava. ʻE fakahoko mei ai ʻa ʻEsela, ʻa Nehemaia, ʻa Selupēpeli, ke tala e tauʻatāina. ʻO fakamatala ʻa e faʻē taki pōpula, potu pakuka, ko e taki ʻave mate. ʻA e moʻui e ʻamanaki ko e lito. ʻE fakahoko e tala tauʻatāina. Ko e ʻaho ni, tuhu e palōfita. Pea ngali kuo fakasiʻia ʻe he palōfita ʻa e fakamatala e hokoʻanga e huli māʻoniʻoni ko eni. Ko ha sino pē ho ʻakau, ko ha konga ʻakau. ʻE hopo mei ai ha lito. A shoot will come up from the stump of Jesse, from the roots of branch will bear fruit. ʻE hopo ha lito mei ha konga ʻakau, pea aka, pea huli, pea fua, ʻa e ʻOtua ko e tufunga poto, kuo ne fakahopo ha lito. Fakahopo ha tala ʻamanaki lelei mei ha konga ʻakau mōmoa, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ki ai. Ko e fakamatala ʻoku tuhu ki ai ʻa ʻAisea he ʻaho ni, ʻoku tuhu kia Sīsū. Pea ko e moʻoni ia. Hoko mai ʻa Sīsū, ke tau teuteu atu he faʻahitaʻu ko eni ʻo e ʻEtiveni, ke fakamatala ʻa e anga ʻo ʻene hoko mai. Hoko mai pē ia ʻi he potu ʻoku maumau. Hoko mai he ʻaiʻanga kai, potu maumau. ʻE fakamatala ai pē ʻa e hisitōlia ʻa e ngāue ʻa Sīsū, talanoa ki ai ʻa e ngaahi kosipeli. Talanoa pē ki he Sīsū naʻe takaua pē ia, pea mo e kakai naʻe masiva, kinautolu naʻe tulungia, kinautolu naʻe liʻekina, ngaahi hala, naʻa ne takaua mo e angahala. Ko e huli māʻoniʻoni, talanoa ki ai ʻa ʻAisea. Naʻe ʻikai hopo mai ia ke fakamatala ha langilangi. Ka naʻa ne hoko mai ia ke fakalāngilangiʻi ʻa ia ʻoku ʻikai langilangiʻia. Pea ko e fakamatala ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa ʻAisea. Ko e fou ʻi he totonu, mo e fakamaau totonu. Ke fakamaau ʻa e masiva, ʻa kinautolu ʻoku tāpalasia ʻe he masiva. Pea fai pē ke tuha ʻene tuʻutuʻuni, ke meʻa, ke faʻahinga māʻulalo ʻi he sōsaieti. Ko e fakamatala ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa ʻAisea ʻi he talanoa ko ē. Ko e lito kuo hopo hake ke ne fakamatala ʻa e tauʻatāina pea ke ne tala ʻoku ʻi ai e fakaʻamanaki moʻui ʻi he fononga ʻoku tau fai, ʻe hoko mai ko e huli māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai fakamatala pē ʻa e Tohi Tapu ki he lito ko e huli māʻoniʻoni. ʻOku toe fakamatala ʻa ʻAisea ki he lito ʻi he vaine, pea ʻoku ne lea ai ko e ngaahi lito koʻu. Hopo hake ngaahi lito ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e ngaahi talatala ʻoku ʻi ai. Huli hake pē ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e kona ʻoku ʻi ai. Ko e fehuʻi ʻoku fai ʻe he palōfita pea mo e ʻomi he ʻaho ko eni, ko e hoko mai ʻa e lito ko eni mei he hako ʻo Sese, ʻoku haʻu mo ia fakatauʻatāina, ʻoku haʻu mo ia fakamāʻoniʻoni, ʻoku haʻu mo ia e melino, ke ne veteange ʻa e pōpula, ke ne ʻoange ʻa e tuʻumālie maʻa e masiva. ʻOku ʻikai ko e tuʻumālie koloa, ka ko e tuʻumālie ʻe aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Fakakaukau ʻo e ʻamanaki lelei, ʻi heʻetau followʻi ko eni e faʻahitaʻu ʻEpelí, ʻi he talitali e hāʻele mai hotau ʻEikí, ʻoku fepakipaki ʻa e ongo meʻa ʻe ua heʻetau vakai. ʻOku tau ʻi māmani, ʻoku fepakipaki ʻa e meʻa kuo ʻosi ʻi ai, mo e meʻa ʻoku teʻeki hoko. ʻOku fepakipaki ʻa e meʻa kuo ʻosi hoko, mo e meʻa ʻoku teʻeki ke hoko mai. ʻO talanoa ʻa e palōfita ke fakamatala ki he vīsone ko ia ki he hoko mai ʻa Kalaisi ko e lito. Pea kuo toetuʻu ʻa Kalaisi hili ʻene ngaohi e potu maumau ko fonualoto. Pea ne hāʻele atu, pea ne folofola mai, te ne toe hoko mai, ko e meʻa ia ʻoku teʻeki hoko. Pea ko e fononga ʻoku tau fai, tā ko e fononga ʻa e kakai ʻoku fakaʻamanaki moʻui. ʻOku ʻikai ko e fononga ke kumi e tuʻumālie, ʻoku ʻikai ko e fononga ke kumi ʻa e faingamālie moʻui, ka ko e fononga mo fakamamaʻu ki he faingamālie ʻe toe hāʻele mai ʻa hotau ʻOtua. ʻE toe hāʻele mai ʻa Sīsū, ʻo hangē ko ia ko ʻene folofola. Ko ʻeku ʻalu eni, kau toe foki mai. Tā ko e meʻa ia ʻoku toka ki ai ʻa e ʻamanaki. Ko e fakaʻamanaki moʻui ki he toe hāʻele mai ʻa hotau ʻOtua. Ko e fehuʻi, ʻoku fēfē ʻa e tau tauhi ʻa e lito, ʻa e huli, ʻo fakahoko ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi ʻa e ʻofa, ʻa e kātaki, ʻa e fakamolemole. Ko ia e ngaahi lito kuo fakahoko ʻi hotau laumālie, ʻi hotau loto, ʻetau moʻui, ʻetau tauhi. Pea ko ʻetau ui, ko e fekau ʻo e malanga ko eni, ko ʻetau moʻui ʻo kaungā moʻui mo e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. ʻE ʻi ai ʻa e aka ʻo e ʻamanaki lelei ʻe hoko mai ia mo e māʻoniʻoni ke fai hotau fakamāʻoniʻoni. Ko hotau fatongia ia. Ko hotau fatongia ke tau fuʻifuʻi e māʻoniʻoni ʻa e huli lelei ʻoku toka ki he ngaahi laumālie, laumālie ʻo e kakai siasi. Tā ko hotau fatongia ke fuʻifuʻi. Tā ko hotau fatongia ke kaungā moʻui, kaungā māʻoniʻoni mo kinautolu ʻoku tangi ki he māʻoniʻoni. Ke hoko ʻetau ngaahi moʻui ko e ngaahi huli māʻoniʻoni. ʻE nau teuteu ai e malanga ko eni. Tau aʻu mai ki he konga ko eni ʻo e fehuʻi ʻoku fēfē ʻetau tauhi e ngaahi huli kuo tō ʻe he ʻOtua heʻetau moʻui. ʻA e ʻofa, ʻa e kātaki, ʻa e fakamolemole. Nofo fakakaukau atu. Te u ʻilo, ʻoku ʻi ai ʻa e fehālaaki he tauhi. Ka ʻoku puke e faingamālie ke kole fakamolemole. Kiate kimoutolu ʻoku hoko haʻaku lea, ke toe lōmia hifo e huli māʻoniʻoni ʻiate koe. Kiate kimoutolu naʻe hoko haʻaku fakafeangai, matamata kuo tāmateʻi ʻa e huli ko ia mei hoʻo moʻui. Fakamolemole. ʻOku toe nofo sio hifo ki he ngaahi huli ko ia ʻiate au. Tā ko hoku ngafa ke u tomuʻa ʻauhani ʻa e huli ʻoku ʻiate au, ʻa e kaukaua, ʻa e ʻafaʻafa, ʻa e māʻoniʻoni he moʻui. Ke u hoko ko e sīpinga, he ʻoku hoko ʻa Kalaisi ko ia e sīpinga. Ke u muimui ki ai, ke fakamāʻoniʻoniʻi ki ai moʻui, ʻo tatau mo e fakaʻamanaki moʻui fai ʻe he palōfita ko eni. ʻE hoko mai, ʻe hoko mai. Pea mei he hako ʻo Sese ʻa e huli ko e māʻoniʻoni, pea ʻe fua. Ke lau e fua māʻoniʻoni ko ia, ʻe toʻutangata mo toʻutangata. ʻO kapau te tau tauhi ʻaki ʻa e ʻofa, ʻa e kātaki, ʻa e fakamolemole, ʻa e ngaahi fua kotoa ʻo e Laumālie. Pea ʻoua foki naʻa ku toe tokanga Pea ke ʻoua foki naʻa toe ʻi ai haʻaku fehālaaki. Telia naʻa ku hoko ko e koto maumau ʻi he ngaahi huli māʻoniʻoni kuo tō ʻe he ʻOtua ʻi hoku laumālie. ʻA e ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai. Huli e fakaʻamanaki ko Kalaisi pē. Ka ko ʻetau fekau ia. Hoko ʻa e ngaahi huli kuo tō, ʻo hangē ko ia naʻe hoko he loto fale ʻo Sese, ko Kalaisi ia. Fai ai hotau fakamāʻoniʻoni, fai ai hotau fakalelei, ʻi he pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola ʻi he tau toe hiva ai. Ko e ono himi, ko e taki mai ka himi. Ifi ke mou ifi ʻa e meʻalea. ʻIa mo mālie ki he angahala. ʻI he ngaahi puleʻanga ʻo e māmani kotoa pē. Veesi fakaʻosi. ʻE kau mamahi, ke mou fiemālie. Pea mo e tangi, ke mou fiefia. He kuo hokosia mai e taʻu ʻo Siupeli. Tau lau fakataha e tui ʻa e kau ʻaposetolo. Ke fakapapau ʻetau tui. Tau fakahā ʻetau tui ki he ʻOtua ʻaki ʻetau lau fakataha ʻa e tui ʻa e kau ʻaposetolo. Tau lau. ʻOku ou tui ki he ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, Tupou Sīsū Kalaisi, ko hono ʻAlo pē taha, ko e ʻEiki, ʻa ia naʻe tupu mei he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe tau ko Mele, naʻe fai ia ʻi he Ponitio Pilato, naʻe kalusefai ia, naʻe pekia, naʻe liliu, naʻe ʻalu ki Hētesi, naʻe toe tupu mei he pekia ʻi he ʻaho hono tolu, ʻo ne hāʻele ki hēvani, ʻo ne ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, pea te ne hāʻele ai ʻo fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. Ko e tui ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Siasi Tapu ʻo Tape, mo e feohi ʻa e kakai māʻoniʻoni, fakamolemole ʻo e angahala, ʻĒmeni. ʻAfiona ʻe ʻOtua, fakamālō ia, ʻe foaki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻI he pō hono lavaki naʻa ne toʻo ha mā. Pea hili ʻene fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ʻo ʻoatu ki heʻene kau ako mo ne meʻa, tō kai, ko hoku sino eni ʻoku foaki maʻamoutolu, ʻo fai pē ko e fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene ʻohomohe ʻo ne meʻa, ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, ʻi hono ʻomai ʻo inu ia, ʻo fai pē ko e fakamanatu. Kātoa, kolōlia ki he ʻAfiona, Sīsū Kalaisi, mau talaki ʻa hoʻo pekia, mau malali ʻa hoʻo toetuʻu, mau fakatali hoʻo hāʻele mai. ʻĒmeni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Tōtaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ke te tupulekina ai ʻi he kakano kātoa ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIkai ke mau ʻunu mai, ʻEiki, ʻoku ke ngāngā, falala ki heʻemau mānava. Ka ʻi hoʻo ʻaloʻofa lahi, ʻoku ʻikai ke mau tānaki, tānaki ʻa e ngaahi moʻui ʻo e lau ʻa e peina ngāngā. Ka pehē ʻe he ʻAfiona, ʻoku ngāngā ai pē ʻa e fai meesi. Ko ia ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau nofo ʻinasi ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi. Mau nofo maʻu ai pē ʻiate ia, mo ia ʻiate kimautolu. ʻĒmeni. Ke mau tau pakipaki, tau kautaha ʻi he sino ʻo Kalaisi. Ko e uaine ʻoku tau lilingi, tau kautaha ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Tau fakafetaʻi, tau toe fakafetaʻi. ʻOku ke punake ke ua mai ʻetau ngaahi himi sākalamēniti. Ke tau fai pē ʻa e founga angamaheni. Ko e meʻa fakakalasi ʻaho mai pē. Tau tali ʻa e sākalamēniti tapu, fakafou ʻetau kovinānite mo e ʻOtua ʻi he toe māhina foʻou ko eni. ʻEkisoto, ʻo meʻa mai. Sīsū ko ho taʻataʻa, pea mo ho ʻOku ui mai kiate kitautolu. Fononga ʻoku tau fai ko e ʻEkisoto ia. Ko e hiki mei heni ki heʻetau foʻou na. Tau fakamākona ʻa e sino ʻo Kalaisi ke tokoni kiate kitautolu. Toko ia kai, kai ke fakamanatu. Ko hono sino naʻe maumau ʻi he kolosi, foaki koeʻuhi ko koe mo au. Pehē foki hono taʻataʻa, taʻataʻa ko ia naʻe lilingi ko hotau fakamaʻa, ko hotau fakamelino. Ko e fakaʻamanaki moʻui, ko ʻene lea ia ʻa e fakamoʻui ko ē. ʻI he ʻamanaki moʻui. Pehē ʻa e taʻataʻa ko ē kuo foaki. Tau fakamanatu ʻa koe. Ko e taʻataʻa ia naʻe toʻo. ʻI he lotu ʻi he fakafetaʻi. Kai faitoa, Mo tau Laumālie. Ke ʻofa ai ho ʻOtua. ʻI ai ha kiʻi fāmili masiva, fāmili fefeka mai, ʻikai ko ha fāmili naʻe manakoa, ka ko e fāmili naʻe lata ki ai ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai tuʻutuʻuni ʻa e koloaʻia ʻo e fāmili. Ke lau ai honau lahi. ʻOku toki lahi e fāmili, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. ʻO lata ki ai, ʻo hangē ko e fāmili ʻo Pētani. Ko ena, ʻa e sino hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe foaki ki he kolosi, ʻi he ko koe mo au. ʻA ia hotau fakamolemole, ʻa ia hotau fakamākona. ʻO tau ia kai, kai ko e fakamanatu ʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua, Kalaisi. Taʻataʻa ʻo Kalaisi ko hotau fakamoʻui ia. Ko hotau fakamākona ia. Taʻataʻa ia ʻo tokonaki ha lelei maʻau. Fakamākona ko e Laumālie. Taʻataʻa ia ʻoku hoko mai. Fāmili. Ko e maʻana ia. Taʻataʻa ko ia. Koloa ki he tāpuaki. ʻIkai foaki kotoa. Foaki ia koeʻuhi ko ʻene ʻafioʻi ʻi he hala fononga ʻo e moʻui. ʻAlu pē he meʻakai, meʻa moʻoni ia. Sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Taʻataʻa ena ʻoku tau inu. Inu ʻi he loto tui mo e fakafetaʻi. Mākona ʻetau laumālie, mākona. Tāpuaki mai siʻi ngaahi fāmili ʻo Pētani. Feinga lau, fakafoʻou e konali, ke monūʻia ʻa e fai taʻengata. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, mau fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa ʻi he meʻa ʻi he ʻE fai taʻu lahi hono talanoaʻi ʻa e lelei ʻo Nāsaleti. ʻO Nāsaleti, ʻoku ne lata kia Sīsū. Pehē ʻa e moʻui. ʻOku pehē ʻa e kole. ʻE pehē ʻa e ngaahi loto fale ʻo Nāsaleti. ʻE manakoa hono talanoa, hangē ko e talanoa Nāsaleti. ʻIa Sīsū. Tamasiʻi ʻa Nāsaleti. Foaki ʻa hono sino. Fai hono fakalāngilangi he kolosi. Foaki hono sino. ʻE ʻikai palōfita ʻAisea, meʻakai moʻoni ai. ʻAmai mo omi pē ko kai. Mākona hono laumālie. Sino ia ʻo Kalaisi ko e sino toputapu. ʻIkai ke ne hā ki puke ki he langilangi ia. Ka naʻa ne tuhu ʻe ia ke kole ke feilaulau. Mate he mate ʻa e fakamā. Koeʻuhi pē ko koe mo au. Sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia kai. Kai ʻo loto tui. Kai ʻo loto tui. Foʻu mai. Ka meʻa ko e sino ʻo e taʻataʻa, ko e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ai, taʻataʻa. Ko e vai ʻo, vai fakamaʻa. ʻOku liliu ki hotau laumālie ke mākona. ʻOku fakalotolahi kiate kitautolu he hala fononga. Tautolu, fononga he ʻaho puhemia, ʻaho mape. Tau ko eni, tau hanga mai. ʻOfa pē ʻAfiona. Kalaisi ʻoku ʻalu mai. Pea, pea. He ko e maʻu ʻo Kalaisi, maʻu kotoa ia. Maʻu e ʻAlo, maʻu e puleʻanga. Maʻu e ʻAlo, maʻu e monūʻia. Maʻu e ʻAlo, maʻu e moʻui taʻengata. Kakai ia ʻoku taha mo Kalaisi, kakai ʻoku nau maʻu ʻa e ʻAlo. Ko hono sino ena, fakamanatu, ko ia kau. Kae ʻi loto tui mo e fakafetaʻi. Fai ʻa hono fakamolemole kitautolu ʻaki ʻo e sino langilangiʻia. ʻIkai fai ʻa e sino manu feilaulau, ko ha taʻataʻa, ko ha lami, ko ha sipi, ko ha taʻataʻa ʻo e lami. ʻIkai ʻi ai ha meleka. Taʻataʻa ʻo Kalaisi. Fakaʻakoʻona ʻo tau laumālie, ko ia ʻi he loto tui mo e fakafetaʻi. e siasi, Sīsū ʻa e pele. Talanoa pē kia Sīsū. Talanoa pē he tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻIkai masiva. Tāpuaki mai siʻa fāmili. Tau monūʻia ʻa e ʻAfiona. Te ke hiki lā ʻAfiona. Tau motuʻa ke tau Mālō. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi. Tau lavaʻi lelei, mālō atu ki he ngaahi kau taki ʻaho, ngaahi tokoni, ngaahi kalasi ʻaho. Tau lava tali sākalamēniti he ʻaho ni, fakamoʻoni. Fakafou ʻetau kovinānite. Fakamāhina foʻou ki he tohi Kuata. Tau fakaʻosiʻosi ʻetau moʻui. Teu atu e fononga, mālō siʻoku kei moʻui. Lotu, talamai ʻo fakataipe. Melua, maʻa ʻAlisi, Fafineʻeiki, mālō siʻoku kei moʻui. Mālō kei moʻui e siasi. Hala fononga faingataʻa tau fou ai. Fakafou ʻetau kovinānite mo e ʻOtua. Toe hiki ʻetau fononga. Tau mālō, tau ivi ia. Tau tali ʻa e ʻaho fakamanatu ko eni. Kei laulau nani mai. Kāinga mo meʻa. Tau talaloto kotoa pē. Ke tau fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻatautolu. Ke toe ʻomi e māhina ko eni, ko e māhina tuku e taʻu. Pea ko e fonua ena ʻoku kite fakafonua moʻunga mai. ʻA moʻoni pē lea ʻoku toutou heʻaki heni. ʻOku faʻa foa e ngaahi sila e ngaahi vaka ʻi he houfonua koeʻuhi ko hono ngaahi maka mānga. Koeʻuhi ko hono ngaahi maka fua vaka. Koeʻuhi ko hono ngaahi peau. Ko ia e talaloto taau ke tau fai, mālō mo e ʻOtua tau fotu. ʻIkai ngata ʻene hoko tufunga poto, ka ko e ʻEiki fakapoto ia. Ko tau lama mai hala fononga. Tau tūʻuta moʻui mai ke taua e māhina. Ke tau kau mai ʻo ʻosi ke tau. Ke tau hū, ke tau fou, loto tui, ke fakataha. Hanga ʻe he ʻOtua tāpuaki ʻetau moʻui. Puna ke hua maheni. Ka mo meʻa ke tau talaloto. Tau fakamoʻoni he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Naʻe ʻamosi ʻEiki, ko e ʻOfaʻanga ko e mana loloto pea mālohi foki ia ʻi heʻeku ngaahi angaʻia. Pea kuo ʻofi ʻeku kavi kotoa, kotoa pē ʻeku kavi kotoa pē. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau toe fakafetaʻi. Tau kona. Ka māfana. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Ngaahi talaloto. Ko ʻetau lilingi ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi naʻa tau kau fakataha pē he talaloto. Kau ke vakai atu ʻo māfana, ʻo mou māfana. Fakafetaʻi. Mo meʻa ke tau hiva, ʻi he 460, ke tau hiva, pē ia ko e fakafetaʻi mo e fakamālō, tau kaungā kotoa ke fakamālōʻia e ʻOtua. Koeʻuhi ko e fai ʻaki ai pē ia ʻa e tau lotu, ʻe hili pē ia, pea mou toe meʻa hifo, ke kakato, ʻo konga hono ua, hono tolu. ʻO tau hoalotu ʻa hono, ko ʻetau fakakolo. ʻOi, ko e meʻa ʻaki, 460, tau kau mo fakamālōʻia Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Kau ʻi he kai ʻo langi na, kau mo māmani ki he. Tāpuaki mai ʻAfiona ʻo Siasi mo ke fakamonūʻia. Puna kuo mau fai he ʻaho ko eni, malanga mo e sākalamēniti kae ʻumaʻā e koloa. Ko e Laumālie tāpuaki kimautolu, teu e fatongia ko. Fakahā kolo, fakahā kakai, fakahā teu e kau malanga. Ko maumau tāpuaki ki hoʻo ngāue. Ko e fakatamai ʻa e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Amen. ʻi heʻetau